Hello guys, kapé nolu aila dungai, ngosin aila dung. Nolukkolopé siro most important guruttopurno agom apirko bumal gíbitungku. Ngolukké supak Mising amo sok, ngolukké Assam amo sok, Mumbai amo bak fashion show ildung, édé fashion show ikoro ngolukké Mising sok Eli Hima ménam dole bugom fashion show ildung. Mising réngam appíngé bím Eli Hima ménam dole bím bohutko tíbiyépé émnayém Mising réngam kumlíkdung. Bíkké voting list sim imé 12 ro last date bong. Supak lopé ngolu vote tíbi tíldung, supak lopé vote tíbinam pas bar besi kaong. Supak sin aru tíbiyera, aru késé ngolukké bíro bulugom agom apik lubikíteka bíro. Hello. Okay, Eli Hima ménam dole lenge. Baru Eli Hima ménam dole bím vote pas bar kop tíbinam ikabong. Odok ngolu sin sammo luladak je Mising réngam nolum mane okkai Eli Hima ménam dole bím. Vote appíng sim imé 12ta baja dopé last date dé dung. Dédík tíbladang, dédík tíbdang émna. Tíblang émna ngolu dung mane. No kebar ko tímnam ikabong? Pas bar ko tímnam ikabong ba. Nokké ka? Ngokké sobar ké ikabo. Ima dole bí. Agolo aila dupé lagidakké. Mising réngam nolukkolopé aru bar ko ngo lupa bidungku. Sé screen so kanam number do appíng type gekulai bím Eli Hima ménam dole bím vote ko tíbilang émna ludung. Bíkké voting supak lopé soli tíldung, sim imé 12ta ro last date bong, adai bong. Bík screen so kanam 575 Eli Hima ménam dole émnayém type mílo SMS do bilayé. Eli Hima ménam dole.